Arihana le lun burí nageirani. Arihana le lun burí nageirani. Arihana le lun burí nageirani. Furumiñe duhe luagu bíchugun lun bidaani woun lun badimurehóun wánigu Garinagu wáledi. Íngabei hunti, halía lan bagía? Sun buiti lebe, mégeiwati. Aha. Nuguya, Paina nuguya, liráü nuguya Paul Nabor. To buga núguchu boun, bueno, barügiñe lumutu Sunti Gabafu. Rómula Petrona Bermúdez ti, tiráü Marcelina Norales Dangrigagiñe. Ok. Litu finóun Basiu le buga tabureme Durugu yara Dangriga. Kei buga lau le lámuñebei habagari wagübürigu, aguyeme luhatiña wau, díseti buga wárigi, chülüti buga aban dan ligía luwigiruni Paini luwidi aganawa Dangriga. Ligía san biri la escuela? Yara Paini or Dangriga? Ñǘdüntina tidan wala escuela Paini luagu buga niñüraü, tidan Saint Peter's Cleaver. Oh, aha. Aha, dan le lachülübei buga dan ligía lun wadiñurun Dangrigoun, ñǘdüntina tidan Sacred Heart. Dan le wadiñurun luagu tóubadina Sacred Heart, bueno, ñǘdüntina giñe buga tidan lúbanina furendei ñein. Ñéingiñe aba waguyame luhalu lun Balisi. Oh, okay. Dan buga le lachülürübei dan ligía lun naguyame luha yahoun lageirun nasiñu, ábaya nawanserun ya tidan nila escuela. Aba nagúarun tun namulelua to dárati, lun buga tidin álügüdaha lübügürü nila escuela yágüta, lun tóunahanu buga sun nigaradan nun, lun buga guabei lan nawanserun ya lóubagu nasiñu, ladüga subuditi buga nun ka lan gawagubalina yahoun, mama buga niabiña yahoun sin saminaü ka lan gawagubalina. Gama numuti buga nisaminarugu ka lan nabusenrubei nadüga yagiñe Merigagiñe. Lau lubafu Bungiu, chülütina buga le ñein lubéi nabusenra lun nachülürüba lan, ñǘdüntina tidan Bronx Community College, yara Bronx, New York. Nueva York. Lárigiñebei nagumuchuni nufurendei ñéingiñe, lárigiñe nawanseragüdüni nufurendei le nanügübei Balisigiñe nageiragiñe. Aba nidin nadagimei lidan aban fulasu Citizens Advice Bureau haña tun. Gíbeti buga nifisiyute ñein, ñéingiñe ábaya tóunahana Citizens Advice Bureau leskuela ladüga tarihini nífegei, ladüga tarihini lichunau, ladüga tarihini ka lan nuarabei edeweira lun ubóu. Ábaya tóunahanina tidan lúbanina furendei lun niñuramemeba lan, nídinbei buga nadagimei houn unhun, subuditi hun ka lan unhunbaña dan, niduheñu. Immigration. Chülüti buga dan ligía lun nadaahan show áriebuti luagu immigration yara New York. Niduheñu, íbini anhein lóugua lubéi wéfegiñe wageiragiñe lidan furendei, dan le wachülürün yahoun lageira nasiñu, fegegüda waméi wagu ya. Lárigiñebei, sun buga nuadigimaridu biañahein, ñein buga nuadigimari. Nadagimei nuguya tidan Jennings High School, arufudaha bilingual. Ladüga chülüti buga dan ligía kei aban lubéi hádangiñe tisaanigu nagütü, agüriahóutu Wadimalu, núguchu aban hádangiñe. Híbiri tirahüñü Dangrigana, híbiri tirahüñü Labugana. So, Labugana ti buga núguchu, pero tiraü Dangrigana. Okay. Gíbeti waguyame luhan. Dei lun herengun mutu nuagu dan ligía, Ele, Labuganana. Ibidiñeti nuaguti houn ha adimurehabaña nuagu ya Ele. Harihiñadina yagua le ibidiñetina houn. Ladüga mama buga aban gürigia chagaguatiwa dan le wageira wamá. Dan le héibuga lan buga hiñaru irahüñü abinaha, héibuga lan matini. Ligía ñúnwaña lan tuma nóufuri agüriahatiwa múnada. Hángiwati buga hawagu. Ladüga ábanrügüñeina liráü núguchi, ábanrügüñein inati le landi le óunwebei ligira buga tun lúguchu, nati niña hawagu lidan lidan aban waweinamudun. Mama lila wagía aban uragei, pero tibaña wagía aban mutu. Nati le landi ábanrügüñein buga tun lúguchu, Filisto níbugaña ábanrügüñein buga hun tagübürigu, nuguya ábanrügüñeina lun núguchi. So, daruguatiñati buga wagübürigu wau wéi sun wuribati. Úati ti buga chagaguaña hádügün wamá, lun wamá sun lan mutu lun híchuguba lan buga fe wawagu. Wadabagü le lachülürün oura ligía lun naguyame lun ha yahoun, aba nebelurun lidoun nirasa, aba nebelurun hadoun nügürügiña, aba buga nígiruni le arufudahóubei nun turageirugugiñe waban lun nañurun wábiñe. Aba nachagaragun ya Meriga. Mámata lun nachagaragun kei buri lan nahóuruhani átaguni sun burí lira, waba yebe nebelurun hadoun gürigia níladigu, lun guyebe gayara lan nedeweirun lídangiñe le ledeweirubei Bungiu nun houn gürigia níladigu. Mémegi, wuribarügüti láburuhan houn. Ragürügü hagía nimisiñe, ragürügü hagía nieregun, lubaragiñe hamá hálügüdahan kátana lan. Aba hañurun, aba hadagun, aba hamixihan. Nuguya le, nuguya ligita, leha nadüga, anigita, úati mariñawaguti. Niduheñu, ígira waméi gúgei nun. Ígira waméi lagübüri wámagua. Garinagu wagía súngua luagu, Honduragiñe lan yebe wayabin. Nigarawagiñe yebe wayabin. Balisigiñe yebe wayabin. Wadimalugiñe yebe wayabin. Luagu lan garifunaduaü webeseida. Dan le warihinu garifuna wáladi, samina wamá tuagu kei gürigia wáladi, mañawuriaha wamoun. Ladüga cheini ligía hawanserubei. Ladüga le lachülürün oura ligía lun lachülürün cheini yahoun lageiragiñe masabaduga, lun larihini cheini líladi, aba líchugun yabu lun lidin achibaha úduraü, lun lidin abouha úduraü, lun lidin aluguraha úduraü, lun gayara lan larihiniwa kei gürigia. Anhein wagía wámagua, wagía Garinagu, aba wabusenrun lun wabuleiduni halíagiñe lan wayabin. Aba wabusenrun lúnrügü le lan warihibei ligibugiñe wagu lun luagurügadiwa lan. Ladüga darí wamá wéigi ya Meriga, darí wamá waban ya Meriga, darí wagía wagune ya Meriga, to úatu wama wageira, wheelbarrow meha wádahaboun ñein. Luagu meha lóuba Wadimalu pushcar hágeiboun mutu ñein, nuguya dinanu mutu gede nidin visitaña niduheñu ñein. Bicycle meha, tugabru meha haguneboun mutu hari ráramaraütiña buidu dangriga, hari ráramaraütiña buidu paini. Aba nan meha gadurugutiña ñein. Dan le wachülürün yahoun Merigoun, bulíei wamuti sun lira, aba wabusenrun lun wéigagun woungua ya. Meda wamá ígaga woungua, rama waméi lira. Rama waméi gúgei nun. Rama waméi gimugaü. Rama waméi dimurei le batu to. Nuteñoun tia. Adumuredügüta to. Ladüga lídangiñe tiuma marasuwa lugutu niduheñu, sagatü hinarüni anhaün afurendera lun híchuguni harigei houn gürigia. Hasta lídangiñe tiuma marasuwa lugutu, sagatü hinarüni. Chula wau. Ladüga ígira wamaali wageira lun wayabin yahoun lageiroun nasiñu. Wayabiña lun meme warihin wabaruwa, lun meme wafurendeirun wabaruwa. Mama wayabiña ya lun wayabin abusuera, lun íñuguhau lan to tuéi to, gapeinsilitu to, mapeinsilitu to, bídougaati tau to, geigaatu tura, méiguati. Uá, mama luaguñadiwa lira yahoun. Anhein anihein lubéi buga katei le hichügüwaguti, le hanügün yahoun húmawagua, le gawagubalühün yahoun, luagu humá ya. Masansira huméi hisaminan. Anhein lun lubéi buga hábunun húban hiabin yahoun, adüga huméi lira. Anhein lun lubéi hagüriahaniña hirahüñü, adüga huméi lira. Anhein lun lubéi harufudahan buiti houn hirahüñü, ladüga buga le lídangiñe lan luburiga wayabin, adüga huméi lira. Híbe agei ya, busentina lun bisita lánühün Bungiu. Ba gáhübuituti wanigi, ida lubati bisita lániwa Bungiu le gáhütun wanigi? Aganba humaali lira, wagibiruba lárigiñe le gan. Mábuiga, hun sun Garinagu ñein. Welcome to Inside the Music, and I'm your host, yours truly, Greg P. I decided to do this series in honor of our ancestors' sacrifice for the survival of our music. We are now living in some perilous times, losing our musicians daily, who preserved plus played on the tracks we listen to and love today. We want to thank each and every one of them for sharing their unique experience with us on this platform. So on that note, go grab something to eat. Maybe get a nice cool refreshment or a nightcap. Then relax, kick back, and enjoy the program. Kei buga le nubéibei hun, warahüñüti iseri irahüñüguaü le hagía tia fayeirubaña luagu burí wadunrun wagía burí wéinamuhali. Ladüga le tifigoun úguchuru lifigoun úguchili áburuhati luagu irahü, maritagun wamuti tererun garüdia. Keita le lubéi hun, mámatiña niabiña abusuera lun gawarabei lan harihini nan kei tubuidun agei gürigia ubouagu, ladüga úatu ta mafaldatu ya, úatu ta mafigountu ya, úatu ta mabuleidagutu ya, úatu mayuridagutu ya. Samina wamá hawagu wasaanigu lubá weyu le úagilibei. Ladüga wíbe agei, ua wamuti sun habuserun houn, madei wamuti ligilisi hau, máhatiwa tun ligilisi. Anhein ñein buidu pákurugu, chubadiwa wangara hau wasaanigu. Anhein ñein buidu ídati halía lan lidise, fayaguatiña eleegiñe yahoun 25 lun gawarabei lan hayabin lidoun buidu. Wamarihibubaña ligilisirugu. Añahein wádangiñe wóuserunu ligilisi lubaraü nege welemusuragüdüniña wagübürigu. Lárigiñe lira marihíhali wagibu ligilisirugu. Mísuse giñe wóuserunu ñoungiñe ligilisi, wóuseruña giñe fádiri, kei guba wóuseragun woungua. Wéiraü tita giñe mabusigari wamá. Hasta ta nuguya úara huma, mama rügüta huguya hábugarügü. Ladüga mama nanabaguñedün hun. Nerenguñein wagaburi wagía Garinagu, katei lebei lunti wadügüni madügün wamuti, katei lebei lunti madügün wamani ligía wadaagu. Achuragua mutu, añawuriha mutu, añambuliha mutu, ahiragua hau mutu, asueragua hau mutu. Haliña isa hubuidun, nuguya marihin numuti to buiduni hawagu ha dagubalin le houn gürigia. Ladüga añaha burí hádangiñe yagüe le, nuguyame hárigi wuribougaña ka uagu, láguyu hadagun hawagubei. Láguyu wadaagun ligía wawagubei. Ladüga le bayumuragun wuribati tun mutu kei buga bayumuragun lan wuribati búniwagua hau bufamilia, hau birahüñü. Meredera humá ayumuragua wuribati houn gürigia. Nídantima le madunrun tan gürigia hun, dan le tayahuahani mutu tagarigu, ladüga madügün tan ni kata hun ligía añaha añambuli houn. Dagati táguira huagu, busúnwei huguya mabusuerun. Ábati liabin katei, ábati láburuha hawagu wasaanigu. Wagürihati irahüñü yahoun, nefu hati dageinarün, lubati bagaidun, átiri oura, lubá baürüni amu bóugudin, tílame furisun. Ka uagu? Ladüga mabuiduti hayumahan gürigia le hasta dan le dageina hamá, añaha hadagua wuribani. Ida meha le dageina tan mutu luagu aban we dan, deregüdagutiña. Labu tidageina, labu tiráü turageiru. Tasaminarun tuagu lubame lachülürün ligía lun tamumeihan. Anhein tasalbaruba lubéi. Mámati guele. Wagürihati pichingu. Wagürihati irahüñü gádeitiña. Wagürihati irahüñü hiñariñu, eñeriñu. Hiñariñu burí hiñariñu. Sansigua ubóu. Wadügagua narü. Wagía gürigia. Mama rügüñeti wagía lau le ni, hasta giñeti amu néchani adagua hamuti tia le. Adagua lagübüri, achawaha lagübüri hawougun. Fugiabu nirahüñü. Nirein aban katei wawagu wagía agübürigu guele, iseri agübürigu, ladüga buga mererun tánege buga úguchuru to, tun úguchuru tura, mabusenruntu giñe lun tabusurun tiráü tun mutu tura. Madügünti meha le, marihin numuti meha le dangriga. Marihin nei peini. Íbini anhaün mererun tubéi nagütü tun tubesina, másügüragubei wamá tau tubesina sin werengun tun good morning nagütü. Porque tálügüdadiwa nagütü ka lan wánibei tuma, ladüga mama wagía gánibei tuma mutu tura, tuguya. Anhein guele, aba hañuurun agübürigu ariñagei achagaragua dimurei hawagu gürigia, harugabu harahüñü, danti le barihini irahüñü hagía, garati haligiati giñe hariha buagu, ladüga aganba hamutu hénrengubei hagübürigu buagu. Adaha poison, adaha waribati tidoun hanigi irahüñü. Familia. Haganagua familia, hasta familia guele añaha ígagua houngua. Úguchuru tuma irahü guele mereragutiña añaha anabagua houngua. Inebewa tuma úguchuru luagu aban dan. Ligía nerengubei, anhein hamá le gagiribudati dan, marahüñühadina hamuga. Mama tanenguña meteingirun nani Bungiu hawagu ha híchugubei nun, ladüga reitiraü guele lau lubafu Bungiu, úaraügili aban chakachakaña hadügüya üma dan. Úarügüni aban hádangiñe furisunrugu le ebelurubei ñeinhin ya hayá lidan lumaganbadinu lálugun lungua. Seremei Bungiu le siélubei salbati ñéingiñe, aba giñe nariñagun lun lídinraguñu lun medoun lan ya lageira nasiñu. Ladüga gáguchugili, níderagubei niraü. Kei máfaraha lubéi, luma le áfarahatiti. Nuguya guanarabei arügüdei lúhabu, ñüdün íchiga lun ludu lun ladaürüni. Ladüga barühadibu ligía libagari gürigia, wéiraü yati lira. Pero kei mama lan áfaraharügüti niraü. Ladüga lan buga limisiñe tun lágürü, tadaagua lau. Maritagutu luagu ida liña lügürawein buga nun lun nadeirun gárada lun nanügüniña nirahüñü yahoun. Unha giñeti. Unha giñe. Sun ha adügübaña wuribatiña houn gürigia háladigu ya ligibuagu ubóu le, yañeintiña infierno, niduheñu. Nihán seiribei, nihán mafiougati. Ya wafayeirei wadunrun lubá widin yagiñe. Ya wadügei, ya wafayeirei. Ani dan le badügün wuribati tun halía índein madunruntu bun, líchugubei Bungiu buagu ligibugiñe tagu lun tarihini. Beiwa ta lun barihibei lan lau bián bagu, ariha teime lau. Tabeichuña lan. Ítara le herengun nuagu ya hayá dan le nisandi. Mama nabeichuña nisandibei ya hayá. Ladüga habiñaragunina mutu. Bokei le lubeibei náruguti nun dan le nídinbei lun nariahóuniwa. Máhüchüraba. Máburuhadüga ligía. Bura luéi babu. Bareidaguba. Wararamuba bau ladüga machülügüli ora ligía lun báguñu. Máluga wamá wóunahaniña gürigia yagiñe lubaragiñe hórati. Ligía gíbehabei hádangiñe guele, añaha buri. Ladüga beresagun hamá, adagua libidiñe niga au. Kóunigua humá ta hungua, niduheñu, lubá ta harumugun harisaratiña, huguyatimatiña le úabei lagübüri tidan hanigi, harisaratiña huougua, ladüga hátiña buídubaña anigi, hagía ta añawurihóubaña, hata wuribabaña anigi. Mareiti ta ha añawurihóun. O dan le buidu tan banigi, haruma ligía bisaminan. Buguyaba hañawurita. Anaha be, seremei lun Wáguchi Bungiu, nóunwebatiña buga lachülüba weyu ligía lun nóunwen rügüliña. Anha nariguchagu reiti ora le, ora lírügüliña, pero mama ladüga háfarun nábuga ha adügübalin nun. Ladüga míchuti Bungiu ubafu houn ha úabaña madunrun lubá lun hadügüdañu bun. Mosu gadunrun lubá houn mutu lun líchugun Bungiu lelu bun buagu houn. Samina humá hawagu irahüñüni. Samina humá hawagu ha hibuwarigiñabaña. Reidei waméi libidoun niga wau, áfaagua wamá lun warufudahan. Mama lan wagía anügaña warahüñü yahoun ligibuagu ubóu le, ladüga wagaradahóun lun héweme. Dan le wagaradun houn warahüñü lun héweme, aba giñe hagaragun woun lun héweme. Ábati wéigagun woungua. Danme le baganbun, hay más ereraguni between úguchuru tau irahü. My God, busenti bayahuahan. Másügürüraü nagili, seremei niña lun Súntigabafu. Risatina giñe hau ha ásügürübalin lun láfurun Bungiu ligarabalin hawagu, lun líchugun pasensia houn habá hasaanigu. Sansiguagüda lan yame hasaanigu houn. Ladüga mama wanügüniña warahüñü yahoun lun wagadeirubaña lan. Kei gubaü dan hama le béibuga lan ageindaguaü, anaha ya, herenga hamá mutu marahüñü, sun hañawurihanina ya. Marihitiña nirahüñü lidan, ka gi uagu, lidan manügün numuti nuougún, lun nuguya guanarüba lan. Ádaraguaña nirahüñü nuariwa furisunrugun, lun ladüga lan tadügün haliña índein katei nun lun néibaaguaü lan arengei lun niraü, lun liabin niraü tau busuladü, lun liabin niraü lau wewe, lun liabin niraü lau batü, lun lidin áfara mutu, lun lidin adaürǘ. Ligía nayahuahame. Mama lun lira nananguaña bián irahüñü ha líchugubaña Bungiu nun yahoun ligibuagu ubóu le lun nuguya guanarüba lan, agadeira héibugun. Hagadeira héibugun guale, hawaguñein ladüga wéinamuhali. Adimurehatina houn, arufudaha nuguya houn, móunaha numutiña lidoun ubóu kei meha nóunahun, ladüga nuguya furendeirügü numuti ubóu nungua kei sauti líchugei Bungiu lun gau, ladüga ñüdüngiñetuba núguchu, liábinba núguchi, bueno, leteniña lun leremuhan, leteniña giñe núguchi lun látagun lungua lun árañeingiñe. Magañeina giñe luma núguchi, ladüga ábanrügüñein ibagari. Samina wamá woungua, niduheñu, lubá weyu le úagilibei hagan. Samina wamá woungua lubá weyu le úagilibei, ígira waméi gúgei nun, ígira waméi libidoun niga au. Ariaha waméi me fulasu le ñeinba lubéi wéidin, mama lun sun lan katei, niduheñu, awanha lidan. Fulanu mutiabei meha éibuguni lidan le neihini lau mafayeirun lan nun, nídin giñe lan ariha lagübüri núnugua umadarugu, nídin giñe lan hihóua au, ni lun naganbun sun luéi libidoun niga au. Aba nadügün lídangiñe. Ñüdüngidinata lidoun katei, niduheñu, but ariaharaü naali katei le gawara lubéi ñeinbei lan gua lan nafidirun. Mama giñe lun nidin álüda, labuchadun giñe nuagu, nidin nungua núbiñoun. Mamuriahatina hama mutu lun híchugun ride nun, gagunetina nungua, lúmagiñe nachülürün yaroun le, úatu ni aban lun tiabei ariñaga lau daühana lan luagu tebenari, molestoun luagu le túmati. Mémegidari mémetiña mutu nufaldan. Gígirubaña mutu houngua, gafurudun hagía buagu lun hásurunibaña wuriha. Ka gi uagu? Gimugaü buiti le, niduheñu, ladüga le murusun le ledewehabei Bungiu bun kei hóuserabubalin bichügü. Subuditi bun ka lan bemegeirubei, aba barihin luagu bemegeirun luéi bidin molesta mutu. Ligía buiti misiabei houn. Ligía buiti misiabei houn. Marihin hamá nátagua ya umadarugu. Buga nuguya mátatina. Magimugahatina giñe houn hiñariñu gátatina. Magimugaha nuguya houn hiñariñu ha giñebulihatiña. Ladüga mama tifisiuti hiñaru lira. Yuti lun tíchugun hiñaru inebesei tuagu. Mama ladüga madeiraguba bungua. Mámari buguya. Misiegu buguya. Lun mararamuba búniwagu. Buguya lan súdara búniwagu. Buguya lan here búniwagu. Okay? Buguya lan renga, wuribati le madügünubei. Magurabahaba lun gámariba lun bagumadirun. Gumadiguaba bungua. Saminahóun nubéi tarengun, niduhe, pero busén lun nadimura luagu aban música guentó. Wagaraguayaba hun. Okay. Saraba, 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 saraba. You have an inside patio and an outside patio. There, if you come here and if the parking lot is full, there is enough parking space to park there. Garifuna núguchu, Garifuna núguchi, Garifuna náguti, Garifuna nágüti, Garifuna núguchu, Garifuna núguchi, Garifuna náguti, Garifuna nágüti. Garifuna núguchu, Garifuna núguchi, Garifuna náguti, Garifuna nágüti. My name is Winston Miranda, the owner of Gusina Saraba, located right here on 3655 South Grand Avenue. Now, I'm right here. I've been dreaming about this for the longest, and it finally came through. When I was a little kid, I used to work in Corozal. I was a jack of all trades. She did it all. She used to work for these Oriental people up in Corozal, doing Chinese food and all. I used to get down. But my great-grandmother, her name was Da. She cooked something out of nothing. Well, a lot of people don't know about dunó. Just base and onion and a piece of fish in it, so, and just eat that with, if you got cassava or some white rice. And that one of the best meal you could ever have. Just the oil from the fish, natural. And if you don't want, you could just eat that with the ripe baruru. Boy, after they done beat that already, boy, you're good to go. Man, that was some lovely days all the time. We just out the bun corn. My granny used to make. Man, I used to love that. First thing I used to ask her, "You make akele?" Where the bun soft, bread soft. The other house, they do that, they don't do that nowhere else. So they influenced me a lot when I went to school, and it just enhanced my seasoning more, made me a better person. When my Uncle Hall came from Belize, he was like, "You got a talent. Utilize your talent. You see, you're a good cook." And that's where I got into it. This is one of the best facilities you could come through. If you want to sit down and eat, We got an inside patio, we got an outside patio. Fresh breeze. It's a first come, first basis. And just enjoy yourself. It's like a welcome atmosphere. Yeah, please at home. Yeah, yeah. No more than that. Come support the thing. All Caribbean people, it's a good look. Yeah, it's a blessing, man. Saraba. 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 Nadimurehamusu búguchi le Nabor, well, Alfonso Palacio líride. Mutu le núguchibei, geremuheiti. Adüga liña uremu le leremu lungua, eremuha ligía uremu le laganbun. Tiabei buga finóun núguchu keisigirügü, haritagua nágiru buidu, geremuheitu giñe. Hádangiñe geremuheitiña niabin. Núguchi buga, ñǘraügi ligía buga huñuguali hageiraun mutu ariagua lungua, lébuna buga úa lan aban úguchili lóubawagu, mosu buga lariagun lungua, lun larihin lubarua, lun lefegechuni lagu lubarua, lun lafurendeirun lubarua, hama giñe wügüriña líladigu. Deidügü lun lebelun lidoun eremuhani. Furumiñeti uremu leremuha núguchi luagu tabuluchun yebe lugune lau ganalirugu. Irahü 14 irumu lau. Lúmagiñe ñǘraügili núguchi leremuhei. Mama mosu lañurun núguchi abuida uremu. Guati lañurun tau ligidara bun. Plin, plin ta gidara, wala leremu, bueno, furendei lan giñe, bueno, guarahali giñe hefeduhan mutu. Tiabin núguchu keisigirügü. Niabin, dati le neremuha wuribati ti houn mutu pedele, leremuhóuniwa, hamá lau leremu núguchi, barihaña chagagua, o mísatu liráü houn. Mínsiñetu liráü houn. Lídangiñeti Pal Nabor niabin. Hínsiñetiti lun música hun. Mínsiñetuti gürigia to lígiruboun ya ubouagu lárigiñe hun. Mámati ladüga nírei lan tadüga hun, mama ladüga éibuga hadügütiña ya, aganbadühü nuagu ya anaha lan geindagu. Aganbadühü nuagu ya anaha lan ereragu. Ni aban weyu. Luéidigiñe nerenguni naritagun hun, ora le. Ige manufudetina giñe lun nerenguni le lubéi nariñaguni. Furumiñeguarügü to adunragutu numa ya ümadarugu, málügüdagubei tana giñe ni kata ladan ariñaga naali le lubéi nariñaguni. Giribuñu nuguya ya gabiñarahatina nege. Kaba gi uagu nabiñaragua gürigia, ka gi hámabei mutu le wámabei nun le úabei numa ya nameriga kei furumiñeguarügü, mama mosu niabin abiñaragua ni aban ya. Ladüga le mabihin nubéi ya Meriga mabusenruguniña ladan ahünha ya anaha ya, guati giñe nidin nadagimei luagu le nabusenrun. Hiñaru furendeitu nuguya. Hiñaru furendeitu nuguya. Laruguatina nungua lun furendei. Magurabahanaña nagübürigu lun hagíaba lan íchiga furendei lun wéiriadina hiñaruhadina guaha nidin adügei le lubéi nadügüni nungua. Mama mosu hádahana nagübürigu lun nidin adügei le lubéi nadügüni. Wéiriadibu ligía, barübei le lubéi banügüni banagan, barüboun gadauri to banagan, beiba ariahei le babusenrubei. Anhein luagu lubéi bileskuela, anurein ya, anihein mutu rabarügaali ya narihin, labihiñoun ligaradan. Úati kaba lan uagu bagimugaha houn ni aban ya Meriga, sun wagía waha ya lageira nasiñu. To rügüñoun mabusenruntu ya, tuguya rügüñoun mabihin. Anihein aban katei wawagu, dan warihini mutu achibaha kumoun, dan warihini mutu ǘnaburü lan ladeiragun lungua wéi, busentiwa lun warihin luagu mutu ǘnabu. Ino megei wa tachibahati kumoun. Ida luba gi tarumadun kumoun lubá bidin ñein? Anha machibun kumoun hospitalirugu, mawiyabei kumoun danme le babusenrun bidin ñein. Hasta buidahati üma megeiwati. Mariha humá hawagu gürigia luagu le hadügübei, mariha humá hawagu gürigia kei gürigia. Reidei waméi, gúgeinu wámagu, ligía ningi tan lubéi wageira guele, niha bürübü reiti, ñeinbei lúgudan Bungiu bürübü wageiroun. Ñǘdüntina ayanuha tuma yebe mismati, wilintu yebe mismati lubá tíderagunina, lubá guarabei lan hamá buga liñurahóun hamá buga Dangriga. Añaha buga mutu lau libe hámati, niha óunweguni Dangriga he, magumubei tia lira. Ladüga busenti hageira Garinagu le yárabei liñurahóun. Úati ni aban anhauntiña lun híderagubana lan nasiñarubei adüga nábuguarügü. Ladüga no man is an island. Ningitati sagü weyu óunweguni, sagü weyu áfarahani, sagü. Ka uagu? Lagimugahaña tia wuribati le yárabei, kei buga le nubeibei hun nagiribudagua ya luagu dimurei le hun. Ladüga wéirihali láhurarúniwa le meha máhurarúabei ubouagu. 567 lidan irumu, niduheñu, halía meha harihei le hama wagübürigu? Néibuguñein tan íbuguni, pues teinki niña humálugu humana hubuyeiri me. Ladüga mosu ladügǘniwa katei lidan lubuidun, mama ladüga barihin tadügün amu lun gayara badüga lan libe. Chawati lumalali garawoun katei déibuhi lun awanha burí lan asandira yagüe le, ibidiñeti woun ka lan asuseredubei woun awanha burí óunwegua, ladügati le látuña mafia le ñeinbei hitaü. Ladüga keigubei hamuga guentó le, nungu tan nubesina, nuhai aban nubesina yáragiñe. Ságüeiti abi besina tura íchiga neigi, ariñagutiña besina to yagiñe boun lun. Lamatu giñe, afaguati úati ni kata tuma. Tagimugahaba besina ladüga busatu gegu teigin. Mama gu bafareinhaña buidu. Bíchigarügüña tun to hínsiñe boun bun. Keiti mínsiñetubei besina tura bun míchubadibuti tun. Mosu tagimugaha kabei tadüga, tadüga wuribati. Ñein burí lebelura hasta biñarahani. Faguati buga mutu achagara katei bebenari. Kóunigi huméi tan hebenari ida le háfuridun húbiñegiñe, ladüga sunti le adawaguati tan ubouagu. Nuguya násaarun binafi namu nadaun nebenari narihin bo, narihin múarugun. Nariha katei auti magundan narihin aba nanügü naribichagun sidurun, bueno, o nésaragun lan moni añahein, bueno, nachibalin nebenari giñe fiya buidagülei. Ladüga úati madügün wamuti wagía gürigia wámagua guentó le. Pakeiti le nubeibei hun lagimugahaña wuribati le yárabei, ligía niha lubéi bandi óunweguniñein, mafiñera humatiña nun, ladüga mama nuguya Bungiu. Bo hariha mémebei. Hariha mémebei. Ladüga yutebei lun liñurahóuniwa hageira Garinagu lira. Buidu, buidu, buidu. Anihein Saint Bede, anihein Hopkins, yuti lun lagumuchagun sun wuribani lebe, labadinaguabei Hopkins luma Saint Bede. Luma Dangriga, luma Pain, luma Barangu. Georgetown. Hageira Garinagu. Kata ñein hamá aban musu iñurahani, gíbetiwa ya Meriga. Wabuinchagüdüba ariñaga yagiñe, lóunahóun éigini, lun waranseha lubá lira, ha luguna buyeinu Honduragiñe, ha luguna buyeinu Labugiagiñe, wóundara lidan aban, warisara tidan sun dabuyeba to málabou yara, habé heredera dóurugu dabuyeba to yárabou daragua humoun, dabuyeba to yárabou, úhuma túyuwa, úhuma sombadi ñeinhin lun lerederun ñein, lun lakülirun nun, lun tedoun ñein, dañu ítara lun lebelurun mafia ganawañein. Porque barü lumutu mafia lúnbame, busenti giñe guge lamuñedun, áhuyati guge huya luagun. Terederemeti ñein darugudugu, magumuladun, mabuidahóun, masetirúniwa duna ñein, habá agübürigu, ha meha taburiabaña. Ibidiñe buriti woun wíbe agei guela ka lan wadagubei. Ábati wanügü bugudou lun sun ubóu, hasta ti ha maduruntiña, añahatiña faiha luagu. Hasta ti gürigia ha ibidiñehabutiña luagu ti houn, añaha faiha luagu. Hasta ti ha mábunubaña dabuyeba, añahati mafia íbuga haganagu. Uani, mama re lan wawéi, keimoun lau inarüni ni, ladüga anihein inarüni ubouagu. Rounti inarüni labadinagua marasualugu, iyeeni luma katei le moun lumuti yebe ladawagúniwa. Bo anihein inarüni, lanagagiñe sun lira anihein inarüni. Mama lan nun hafiñera. Aba, áluaha humá inarüni do. Éiyaha humá inarüni. Ladüga anhein hariaha hadairubei. Porque nuguya ñun nubatiña nungua, úaalitiña ni kata lunti nariñaguni houn ni aban guele, ladüga buchá nuagu añabuliduwa. Buchá nuagu írahoua kamá nuguerügüñein ubouagu. Ani mama ladüga íbugaña hádügüni lan tuéi nuba, cháchaña hádüga éiyaha wuribani huma. Mératina íbugaña hádügü, cháchaña hádügü, ariaha wuribani. Netenina núnuagu. Ladüga gíbeti lunti narihini nuagu, sügü lau narihini hawagu, amu mutu. Nariha ligía bóugudin. Ígira narihini turageirugu nuba, nariha ligía buagu, ígira narihini nuagu. Gíbetimabei faldati nuagu dan netenire bun, abuhati awansera nuguyati atenire bun. Anahati awanserun. awansera. O abuhati lidan aban luwuyeri, ida? O abuha lati awansera. Nuguyati achuruguabu. Kati nibihibei lídangiñe lira? Anhein giñe anihein lubéi mégeiti narihin buagu, garisaraitina wánagiñe lun Bungiu, ariñaga nágiñe lun íderagubei níbiri, ningirafigiabu níbiri duruina, ka funa luagu bei, fagua sandi ñein, fagua anihein gaiti luagu Bungiu Baba, fuba bigaraba le luagu. Réitigua le masaminaruntiña mutu. Lun hamá le úatiti Bungiu, úabaña yebe áhabu. Ladüga Bungiu íchiga, Bungiu anüga. Bungiu adügübalin gürigia lun lamumehóuniwa yahoun, Bungiu giñe anügübalin yagiñe lun liabin lun áharime. Aba híchuguni áhari lubaragiñe Bungiu, ka gi uagu? Bungiu furumiñe lidan sun gararagua. Hasta gabiñerahati, anihein dan mosu lachülürün lumoun Bungiu. Anihán mafia lubá lagurun mafia buagu mosu lidin áluga üma luma Bungiu, anheinti gadunrun bubéi lun Bungiu, le badüga lau luba Bungiu. Samina wamatiña, dísegüda waméi wasaminan, daramei wasaminan. Ladüga sun wagía, gawaraati wadaruni wasaminan. Ladüga hasta marihiti, ruti Bungiu lun ida luba lan labagaridun. Hasta maguditi, ruti Bungiu lun ida luba lan ladururagun lungua íbini lidan múriha lidaransun ya ümadi. Gúbudi gamati wagía dayarutiwa, úati ni kata mégeitiwa wagu. Biní lumutiwa Bungiu lun wagüriahóuniwa dayarugu. Darí le ligía ábanrügaali larüna, liñurun ságüfu lun aune líweruhanu. Dan le hayabin policeman aba lerengun lau ibidiñe lan tuaguti fulú auto lun. Dan le lerengun policeman lun, hi, ibidiñeti tuaguti fulú auto, uá, ibidiñeti tuaguti fulú auto nun. Mama níchugun nege wagu. Inge ligíati ñuruba lun aban larüna íchiga ñein. Aba le líderaguni súdara, arairagüdün fulú auto múarugun. Yagüra uarügüni aba lerengun lun garahüñüti, garahüñüti na, ya, garahüñüti, ligía nanüga lubéi fulú auto. Bueno, barüba fulú auto. Furese liñun, aba larüna íchiga lan, aba beibuga furisunrugun, aba lidin adaürei. Ka gi uagu lidin adaürei? Ladüga ragüla lan lidan liñeni. Hafagua mabá hembo ingati lun súdara. Ladüga ta garahüñü, ligía ta níweruhabei, hafagua mabá madaürü. Ino, aba ladüga kei mama líchugun fulú auto ñein. Danti le lerengun lun, ayé kei garahüñü bubéi barüba fureseti liñun nege lege ugulan aban larüna. Bueno, ábati larairagüdünu súdara le gumuti aba lidin adaürei. Sebeti aban katei le. Ligía, busén nun labdema luagu úraga. Y bueno, úragati, nuguya buga aban hádangiñe, hama hagumeserubalin úraga, hama lisaanigu Esu. Hama bui Jeffrey. Lidan numeha aban boys ha. Ai, tidan meha mabatua. Ñéingiñe meha wagumesei úraga. Ñéingiñe meha finóun Candy, ñéingiñe meha finóun Virgin, ñéingiñe meha Miss Flora, furigirun meha Miss Flora, anaha buga, anihán Jack Arzu, anihán finóun Papi Pini. Cuerpecito níladi, Papi Pi. Hagei funa lun prove humani lun. Prove le hamuga hun. Añaha burime ha abahüdütiña úraga. Ha, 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 hageme mutu. Anhein guele, labahüdüniwa úraga, katei funa úragabei. Dan le nidin lidan úraga lan achia, laura hali naweirun ñein, labahüdüwa úraga le, real úraga le wábiñegiñeti. Danme habahüdahóuti le belurié. Habahüdaguame mutu úraga guale, tuagu nege lílagu mutu, tuagu nege tílagu mutu, hawagu nege adügütiña, katei burí funa. Mama úraga lira. Úraga, katei le abahüdahóuarügüti. Le meha hadüga wagübürigu. Kei buri luagudi bra Taiga, bra Nancy. Tuagu buga Lassie. Tuagu buga Lassie to only. Úraga burí lira. Tuagu burí buga mutu to aganobu árabu tabu tiráü. Sagüranbei tóunuhanu tiráü, agañeiha fuluaru. Ábanrügüñein buga eyeri hadeirun, mosu habiamadagu luagu. Okay? Ladüga úati buga ñein lidoun ubóu ligía. Úraga burí lira. Anhein buiti luagu nege, le katei burí funa, hálagu burí nege mutu, madumurehóun wamá luagu real habagari mutu dan le wíde bahüdagua úraga. Wabahüdagua úraga, le úraga, úraga. Anhein bíde lubéi luáguti úraga woun, furendei waméi. Furendei waméi. Inge buítiti úraga. Buítiti úraga, ladüga éherahabiña. Dan le bachülürün búbiñoun, aba barumugun buidu. Anihein dan 4 días aba hasaminara luagu le buga baganbubei, hasta ligibuagu biyabu hayañaha buguya, le baritagun luagu úraga le buga baganbubei. So, buiti buga hatatiruni ánigu ha úraga le, ñéingiñe aba hafayeiragun, merigu lubéi hun ka lan lébubei hafayeiragun, mémegi ñüdüngili nabahüdaga úraga, dan le gawara lan nun, dan le gagundana luma butsi. Teinki niña lun magumuchaguagüdün lani. Ladüga ligíarügaali léiganina 19 le woun, wagía Garinagu. Ladüga lárigiñebei buga, úa lan McKinley Park, úa lan Thomas Smart Backyard wawéi. Ei, aba liridun. Gumugua sun katei. Sansigua sun katei. Mítara hali kei meha luagu aban dan. Gumugua sun lubuidun dan hádangiñe Garinagu, wadügagua nari, ladüga meme wagaburi. Ladüga meme míderagun wamá woungua. Ladüga meme wariba wámawagua. Ladüga línsiñe lagübüri woun wámawagua. Lúmatimarügü hasta lan lun wanúadahaña gürigia kamá gántiwa derechu lun wanúadahan gürigia. Bungiu lubéi lanúadahan gürigia, mama wagía. Wanúadahóua lubéi kamá hamá le tilapia yara tidan datumuei. Buitu giñe to, o dúreitu to, o huchuboun to wuribatu, ana to gagülatu, budaboun. Mama wagía tilapia, gürigia wagía. Ídati katei lan tanbei gürigia condition anhein madügüntubei gürigia wuribati bun, mañawuriha bun gürigia bíladi, ladüga dan le bañawurihan gürigia kei buga bañawuriguña lan buougua, ladüga láguyuba bun. Buiti badüga ya, buitiba ñeinbei bun. Wuribati badüga ya, liáiba wuribati bun. Higa, niduheñu, reidei waméi gúgeinu, lidan ligía gumugua lubéi sun katei wawéigua le wadügagua nari. Ladüga dematiwa woun nuagu, hínsiñeti dema woun wagía Garinagu. Hínsiñeti bachú woun. Hínsiñeti achurahani woun. Hínsiñeti ahihani woun hau gürigia. Hínsiñeti woun lun wásueragun hau gürigia, kamá le anihein hadüga mutu woun. Añahati híbiri meha ha nágubaña houngua ya, ariñawaguarügaañati. Añahein hádangiñe féridi hamá hachügü, nugía meha hárigi haruga luma nedan dunhaya ümadarugu. Garagu añaha nugía meha siñame, siñaname, nemeri adaira. Añaha burí hádangiñe barügua lan Bungiu ladan hanarimegu. Mosu ladüraguni Bungiu harihin weyu. Fagu yebe aba anihein güreberubei, íbini bián weyu habaroun. Mosu ba ladüraguni Bungiu harihin weyu. Hóucha wamá wadügün saragu buiti, sügǘ lau wuribati. Mama ta nariñagun bun lau móunwenbadiwa lan, mama nariñagun hun móunwegubadiwa lan, lidan sun wagía bürüwaali wabá, wagüriña houn ya lun wóunwegun. Bo áfaagua wamá lun wabagariduni dan le líchugubei Bungiu woun lun wabagariduni. Áfaagua wamá lun wanügüni wabagari lidan lubudubu. Ladüga bürü laali Bungiu weyu bagüriawagüle, bürü laali giñe weyu bóunwen. Mámati mosu bóufudahani bóunwen lau bigaburi. Nibagaribei bibagari barübei bidaani. Lidan lachülüba dan ligía lun sun lan wagía lun wáguyuba lan. Wáguyuba. Úatu luntu tahüchün ya, úatu luntu tabouchun ya. Úatu lunti galu le ta ya lun terederun ya. Nadimurehaña dandu houn hiñariñu kei houn eñariñu. Mama wáhücha ya. Lau wóunweguba lan yágiñe, wóunweguba. Aba ha wadügün kamá le móunwetiwa, kamá úati óunweni. Aba ha wanaagun woungua kamá le yadügadiwa. Ñéingiñe úatiti hilaali agiribuduti yahoun lun lerenguni anhein buidu lubéi yágüta luma wuriba lan. Ligíati lubuidubei lun wíchagun woungua lun furíeigi. Lau súngua lan míri numuti le mafiñerügübadün. Hínsiñeti furíeigi nun. Dei lun arufudahana furíeigi houn amu gürigia, ladüga mabusenruntiña mutu haganbuni numalali, aba narufudahan houn amu gürigia lun hanügüni lererun Bungiu houn kei mabusenrun habéi haganbuni númagiñe. So lídanti le habusiña, anihán aban le arisarana, nunca taba to arisara numa kei bun numalali lan haganbubei ladüga nuguya arufudahabei houn. Añahaguareiti guele, busén hafurendeirun. Lebe nabusenrubei nadüga yahaya lun yebe nóundarun irahüñü, narufudahan furíeigi houn irahüñü, ladüga marisaradi buriti hirahüñü. Anati McDonald's subuitu houn. Chicken nuggets, tuguya hasubudibu hirahüñü. Anhein lemesi bídeti houn, manügün humuti irahüñü lemesi. Harounrun kei gürigia, hásara kei bágasu. Feruduna humá naneinguni, neingaali hun kei lubéi. Ladüga marufuda hátühün tuaguti ligilisi houn irahüñü. Maduruha humuti irahüñü ligilisirugu. Gafigoun buritün, híbe agei ya, wéinamuti irahüñü lubá habasitaragüdüni, gíbeti irahüñü yama habasitaruti. Ígira irahüñü lun lamulidahaniña wuribati. Lau me haba dan 15 weyu lau irahü, tau irahü ñüraügiru, badiseiharu. Anihein dan 2 weyu tau irahü, baütagu túguchu ligilisirugu lun tarufudunu lun Bungiu. Anhein guele ka gia arihibalin warahüñü, wabaña buri, mafi. Ladüga manügünhaña ligilisirugu. Vulnerable tiñati lun sun luwuyeri lagübüri. Híbe agei ya, ibidiñeti holi kamuniña nun. Manügüntiña ligilisirugu. Ni aban ni amasi nabasitaragüdün dan ligía, wéiriali disuidi irumu lau. Hénrenga houn mutu abasitaragüdaña harahüñü a tiempo. Deida le ferudun dimurei, bóuhali hayu. Mama nariñaguña hun lun hadügün libe nadüga, mama giñe nariñaguña hun lun hagiribudagun lun binadu, anhein mama lubéi ligía hugundanbei. Pues ligíabei reglabei, ligíabei linarübei katei ubouagu. Libe ladügüniwa katei lidan lubuidun, ladüga wagía agübürigu badisei houn irahüñü. Lira wani compromiso, wani obligation. First communion wani obligation. Confirmation wani obligation. Mariei ha warahüñü obligation lira, úadiwa lidan. Lagumuhóun sacrament lubá óunwenu, ha nege warahüñü compromiso lira, or ha lan iduheñu ha aranbaña hau ariha hamaali luagu lanügaña lan Bungiu, aba heidin ouga fádiri hun lun habinirun.